Ирон ӕвзаг ӕмӕ литературӕйы ахуыртӕ цӕуынц Сывӕллӕтты сфӕлдыстады республикон галуаны бындурыл. Къуыри дыууӕ хатты дзы архайынц, 7 азӕй 14 азы онг кӕуыл цӕуы, ахӕм сывӕллӕттӕ. Ӕдӕппӕтӕй 100-йӕ фылдӕр. Алы кары сабитӕн дӕр ис хицӕн программӕ. Сӕрмагондӕй йыл бакуыстой Цӕгат Ирыстоны педагогон институты ирон ӕвзаджы кафедрӕйы. Арӕзт у афтӕ, цӕмӕй ахуыртӕ цымыдисаг уой ӕмӕ сӕм сывӕллӕттӕ зӕрдиагӕй цӕуой. Афтӕмӕй скъоладзаутӕ сӕ сӕрдыгон фӕлладуадзӕн бонтӕ ӕрвитынц ӕхсызгонӕй, уыимӕ пайдаимӕ. Ахуыртӕ сты ӕрвылазон, цӕуынц республикӕйы ахуырад ӕмӕ наукӕйы министрады хъӕппӕрисӕй. Ирон адӕмы национ-культурон райрӕзты паддзахадон программӕйы фӕлгӕты. Зонӕм ӕй, сывӕллӕттӕ чи хуыздӕр фӕзоны иронау дзурын, чи ӕппындӕр нӕ фӕзоны. Ӕмӕ нӕ тынг фӕнды, цӕмӕй Ериосы ахуыртӕм цы сывӕллӕттӕ ӕрбацӕуой, уыдонӕн ӕмхуызон цымыдисаг уой ӕмӕ ма уыимӕ ног зонындзинӕдтӕ дӕр куыд райсой. Зонгӕ сӕ кӕнӕм афтӕ хъазты хуызы, бирӕ алыхуызон технологитӕй пайдагӕнгӕйӕ, ирон литературӕимӕ, ирон культурӕимӕ, ирон ӕгъдӕуттимӕ, ирон хъӕзтытимӕ. Кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, хуымӕтӕджы цӕмӕй сӕ бон дзурын уа, сӕхи бацамонын уа. Ахуырты дыккаг хай сменӕ райдайдзӕн 16 июлы. Ацӕудзӕн СМИ-йы сӕрдыгон лагерь «Звездочка»-йы бындурыл. Бацархайдзӕн дзы 35 сывӕллоны. Уый райсомӕй, уым райсомӕй изӕрмӕ сӕ архайд уыдзӕн ӕрмӕст ирон ӕвзагыл. Ахуырты хсӕн оператор ӕмӕ оратор ӕмӕ актеры дӕсныйад. Уыимӕ сывӕллӕттӕ бӕстӕ бӕстон базонгӕ уыдзысты ирон хъӕзтытимӕ. Ахуыр сӕ кӕндзысты ирон хӕринӕгтӕ кӕныныл дӕр.